Un trabou grandi a kuminsá pa ku mehorashon di e servisionan di ofisinanan ousiliar di gobièrnu den barionan. E ta duna kontenido real na e propósito ku un gobièrnu mester tin, esta di perkurá pa interes general i hasi un apelashon na komunidat pa forma parti di esaki, kreando un sentido di kooperashon i solidarismo. Asina ta pone e fundeshi pa forma un sosiedat nobo ku kambionan fundamental pa e kalidat di bida ku kier sigurá na generashonnan futuro. Ta bai konstruí sinku asina yamá multifunctionele accommodatie, esta MFA. Esakinan lo krea un relashon di kooperashon nobo entre diferente organisashon sosial, públiko i komunitario. Den esaki ta bai ofresé diferente servisio for di un fasilidat sentral, un fasilidat manera un ofisina auxiliar di gobièrnu. Parlamento unánimamente a aprobá pa duna apoderashon na Minister di Asuntu General pa por firma kontrakto ku SOGA, Stichting Onroerend Goed Aruba, pa desaroyá sinku akomodashon multifunshonal. E Comptabiliteitsverordening ta stipulá ku pa gobièrnu sera kontratonan di mas ku sinku aña mester pidi aprobashon di Staten. Mirando ku lo sera kontratonan di término largu ku SOGA pa fasilidatnan multifunshonal na Nort, Paradera, Santa Cruz, Sabaneta i San Nicolas, miembronan di Parlamento mester a duna nan apoyo. Despues di inventarisá e uso di hulpbestuurskantorennan den bario, a mira ku hopi siudadano ta hasi uso di e servisionan, pero nan ubikashon den espasionan chikito ta un opstákulo pa duna e máksimo servisio na komunidat. Omar Harms ta trèk e proyekto di MFA. Si bo wak e hulpbestuurskantoornan nan ta awoki nana, e gebouwnan ta hopi vervallen, nan ta hopi chikito, no tin ruimte drechi pa hende por kana rònt eiden, e wachtruimtenan mes ta hopi chikito. Anto tabata pensa, oke, kiko nos por bai hasi ku nan? Si bo wak ku aunke e situatie di nan ta hopi no apropiá awoki nana i asina mes tin hopi hende ta bishitá nan. Tin hopi hende ta bai paga nan awa, nan koriente, nan cable den e hulpbestuurskantoornan manera nan ta awoki nanan. Anto bo ta pensa kon e lo ta si mañan nan ta den un gebou bunita, un gebou mas grandi kaminda ku behalve bai pa bo paga e kona bo por sinta bebe un kòfi, bo por lesa un korant, bo por paga por ta otro servisio tambe banda di e servisionan aktual ku tin na e hulpbestuurskantoornan. Dus Esei ta e pensamentu ku nos ta wak ku tin hopi hende ta hasi uso di nan, dus bo tin un behoefte grandi pa e hendenan den bario paga òf hasi sierto kos den nan bario mes en bes di mester a bai te playa òf Oranjestad òf Censo òf algu asina. Anto e ora dor di esei nos ta pensa ban wak kon nos por ya engrandesé e hulpbestuurskantoornan eigenlijk pa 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 nan no muri, pa nos juist investeer den nan pa nan bai den un mihó lokalidat i e ora a topa e konsepto di MFA. E idea ta pa e siudadano di e bario kaminda e ofisinanan auxiliar di gobièrnu ta situá, esta e Hulpbestuurskantoren, HBK, mira bèk un refleho representativo di su deseonan den e transformashon di e HBK den un MFA, esta Multifunctionele Accommodatie. E input ta grandi, e hendenan ta hopi contento ora bo ta acerca nan puntra nan kico bo kier. Ta hopi facil pa gobierno yega tras cinco gebouw, pero si bo bay den bario bo ta papia cu e hendenan, bo ta puntra nan kico nan kier, bo ta crea un draagvlak mas lihe e ora enanan. Dus locual nos ta haci ta nos ta papia cu community leaders den e cinco diferente barionan. Nos a papia ku muchanan di skol, nos a hasi interview ku nan, nos a laga nan diskutí onderling kiko nan ta pensa di e idea, nos a splika nan e idea, despues puntra nan nan input derover, kiko ta bon, kiko ta malo, kiko nan kier wak den nan bario. Tambe nos a hasi un ankète bou di e e klientenan di e HBK i uiteindelijk tòg e e e komentario ta ongeveer mesun kos, tin un rode lijn den dje, den sentido ku tur lo kier bijvoorbeeld pa tin internet, un bibliotheek, Un lugar cu nan por bebe koffie, lesa corant. Dus e e rode lijn eigenlijk den tur cinco ta bay ta mesun co, cu bo ta bay tin e HBK, bo ta bay tin un bibliotheek y bo ta bay tin un horeca. Los daarvan den cierto tin mas departamento di gobierno y por ta bay tin chance den futuro pa no departamentonan di gobierno tambe acomoda den. Por tanten nan ta servicegericht, dienstverlening. Dus no un tienda di sapato claro, pero cosnan cu ta pas den e concepto di e MFA. Ta trata di centralisa e oferta di servicio social publico di un bario i di e forma ei hasi uso den e forma mas efisiente di e fasilidat. E balor agregá importante ta ku e ta bira un sentro di interkambio sosial familiar. Pero adishonalmente, gobièrnu ta kere ku si kier papia di krea infrastruktura di kalidat di sinku estrea, e servisionan públiko mester kana paralelo ku e idea aki. Nos ta pensando hopi riba e gebou, pero tambe lokual tin paden riba e hendenan ku ta bai traha enanan. Nos ta invertiendo hopi kaba, invirtiendo hopi kaba den e trahadónan mes di e HBK nan mes. Uiteindelijk, E toegang mester ta hopi bon gericht, bo mester ta moderno pensando, bo ta traha awo, pero bo ta bay lease un contrato cu SOGA pa 25 aña, dus bo ta traha awo pensando den futuro. Dus tur e cosnan ey pa e ta bay ta algo di awo, algo cu hende awo, jong y bieu ta bay usa, pero pensando riba futuro tambe ora nan. Los di e diensten cu bo lo ke hinca eyden, dus HBK, belasting, un AZV bijvoorbeeld, locual nos a haya feedback cu nos a haya ta cu hopi hende tin e behoefte pa tin cosnan social. Dus ban bisa e muchanan lo kier tin un caminda cu nan por train balia. Of un mucha cu ta pinta e lo kier colga su pintura eyden. Dus asina esey a cuminsa lora cu nos a bisa, oké, bo ta bay combina ora nan. Bo por imagina cu den un bario di Savaneta bijvoorbeeld, cu bo tin un muraya special caminda school por haci un tentoonstelling of un artista di bario por haci un tentoonstelling. Tur e MFA na sowieso ta bay un podium caminda bo por haci actividad social cultural y ta tambe pa bijvoorbeeld ora un hende kier haci un presentacion eynan of un banco por ta cu huur un vergaderruimte tambe e por bay eynan. Pero lo mester bira un combinatie di dienstverlening y tambe e aspectonan social y cultural den bario, cual ta hopi importante pa hendenan eigenlijk. E parti ey caminda nan ta haya un platform eigenlijk pa nan por expresa nan mes, sea ta canto, baile of pintura of ja, cosnan asina. E pensamento ta pa tur diseño ta mas o menos cla simultaneamente, pa por bay destaho publico. Tur construccion lo cuminsa aña aki y e diseño mas avansa ta e MFA na di Noord, Paradera y Sabaneta. A scoge e director tecnico di Tyson Engineering and Consultancy pa participa den e proceso pa e MFA di Sabaneta y e diseño ta den un fase avansa. Manera di programa van ta basta extenso, tin tres input di budget, un parti di gobierno, parti di comunidad y bo tin e parti di ley normal, ma vooral cu nos mester tene cuenta cu hende handicap, dus minder valide nan. Pues bo tin e concepto ni, anto conhuntamente bo ta yega na diseño. E parti di gobierno ta, bo mester sa kico e exigencia ta pa cada departamento, vooral e HKB. Dimas kico e kier, so Savaneta bay haya un alocacion pa Dimas den dje. Y tambe nos tin tres kantoorruimtes, maar nos tin SIAD den dje, nos tin un ubicacion SIAD, apart di hulpbestuurskantoren. Nos tin tambe espacio pa hinca Dimas den dje, nos tin espacio pa hinca parti di salubridad publico den dje. Nos tin oficina ruimte genoeg pa hinca diferente departamento den dje. No tin un algo vast, un unico dos vast ta locual ta trata SIAD cu e hulpbestuurskantoor di Savaneta tambe wordo hinca den dje y otro nan por ta varia. Na momento di scoge arquitecto nan pa diseña e MFA nan a pone como prioridad cu ta profesional nan hoben cu idea inovador. Ademas, preferiblemente si ta arquitecto nan di bario cu conoce historia y cultura pa inclui esaki den diseño. Ta evidente cu caracter di Sabaneta mester tin refleho den diseño. Elemento nan distintivo di Sabaneta, manera hecho cu ta bisiña cu lama. E espacio ta vrijwel, ja, nos ta bisa groot pa Aruba, pero ta suficiente cu nos por usa nos creatividad y ja, nan a duna nos un cantidad di espacio, anto nos a surpasa un poco. Paso ta depende di con e diseño ta wordo hinca den otro. Anto nos tin tres reglamento cu nos mester sigui. Savaneta ta un conoci como un no solamente un vissersstad, pero tambe bo tin prome bo tin Marinierskazerne ta ubica eynan y nos tambe e prome capital di Aruba. En bo tin un creacion di parti anto ja, anto blend in den comunidad cu y pa fit pa e comunidad. No ta esey, e parti cu nos ta patras, nos tin un challenge hopi grandi. E challenge ta e gasoline station cu ta net un tiki dilanti dje y nos mester surpasa e. Pues nos mester crea algo cu ta bisa, ta hala bo atencion di bisa, hey, aki nan tin edificio nobo. Dus esey ta e challenge cu nos a hiba y el a logra. Nos diseño ta basa hopi riba awa, dus lama. Pues bo ta bay ora bo mes drenta edificio, prome cu bo drenta edificio caba, lo bo weta cu tin un aspecto cu ta papia su mes, e blauw di lama. Ora bo drenta edificio, bo ta bay encontra diferente, cual nos papia vormgeving, cu tin di haber cu e lama. Pues nos a echt concentra e parti nan y un bes cu ta cla, tur hende por mira kico nos a trece den dje. E edificio di MFA na Sabaneta, ademas di aplicacion di tecnologia di energia alternativo, manera uso di panel solar, tin dos etapa funcional. Den henter e diseño, elementonan moderno y contemporaneo ta sobresali riba un acercamento tradicional. Di nos tin dos etapa. Nos tin un prome piso abou cu ta mas gericht pa e parti di e hulpbestuurskantoor, e parti di e horeca y tambe e parti multifuncionalnan. Nos tin dos sala grandi. E cada sala ban bisa por worde usa pa reunionnan apart of nan por worde habri uni hunto, nan por worde usa como un ruimte grandi pa ki actividad cu por tin. Si bo move bay ariba, ariba e den edificio bo ta bay encontra e biblioteek cu nan ta pidi y tambe bo ta bay encontra e ora e departamento di SIAD y e otro departamentonan cu tin den djele. Nos awor exigí pa traha un icon, pues e mester ta algo hopi mas moderno y manera cu Omar a bisa bon cla caba, e mester ta un diseño cu ta djawo pa 25 aña. Ke men bo no por pensa nunca mas ariba un diseño ariba tradicional. E ta bunita, tradicional ta bunita, pero nan ta kier algo mucho mas moderno cerca nos part. Nan a bisa nos traha un icon. Anto nos a traha, nos a design un icon. E no ta un edificio cu bo ta bisa e ta bay ta. Bo ta weta cuadrant normalmente. E no ta den e concepto y nana. A purba haya unda cu por arquitecto cu ta di e bario y esai ta un di nos vereistenan of wensennan, pasobra bo no ta tur ora e por bay mane cu bo kier asina. Los di esei eigenlijk nos ta stel op hunto cu ICS y Infra team vereistenan, nos ta laga tur architecto na Aruba schrijf in, anto e ora a base di e vereistenan a wordo a scoge cinco pa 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 cinco architecto pa diseña gebouwnan. Specificamente cinco architecto pa cinco gebouw, bo no ta kier pa un of dos haci tur, ya bo ta haya diferente creacion. Y inderdaad e aspecto di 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 kende di e bario, mi sa cu di e bario di Savaneta esaki a logra sigur, y parti di San Nicolas tambe mi ta corda. Di Santa Cruz tambe. Dus uiteindelijk el a el a work out basta bon ku bo tin un hende ku ta di e bario einan pintando pa e bario tambe. I ya, uiteindelijk esei tambe ta un kos chikito por ta, pero e ta krea draagvlak ku bo ta hasié ègt pa e bario. Bo no ta hasié paso gobièrnu disidi ban pone un gebou einan, pero bo ta purba involukrá mas hopi hende di e bario posibel. Den e diseño di e fasilidat multifunshonal na Sabaneta a krea un komodidat invitador pa e siudadano i klientenan di e MFA. Atrem ku nos a design riba e parti nan, ora bo despues drenta bo ta bay enkontrá bo den un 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 área ku ta bisa bo ta bo ta sinti bo relax na kas. Esei ta un parti hopi importante pa nos. No drenta un edifisio manera bo ta drenta e e hulpbestuurskantoor na Savaneta awor aki, anto bo ke drenta bo ke paga so snel mogelijk pa bo kore bai afó. Pasobra e e e sfeer no ta agradabel. Bo ke drenta un edifisio no bo ta sinti bo konchi bo sa biga riba djaki den nan. Es tipo di pensamentu ei bo mester bo krea i asina ei bo ta unifiká tambe e bario, no? Esei ta algu hopi importante. Bo ta topa hende, bo ta kombersá, bo no tin purá, bon, foral Savaneta, ku na unda ku tin masha hopi mesa penshonado ubiká, pues bo ta haya ku e hende aki por sali for nan kas bin anto interact ku otro den e edifisio. Pero un MFA ta mas ku kuater muraya i un dak. Un fasilidat asina ta duna impulso enorme n'e sentido di kompiñarismo i solidaridat den un bario. Ademas, e por bira e kurason pa den sierto forma duna e outorisashon n'e bario pa bira e sentro stratégiko, for di unda abitantenan ta krea network nobo. Mi ta kontento ku ma mi ta di Savaneta, ma nase na Savaneta, mi ta biba na Savaneta, mi ta kere di Savaneta. I Savaneta ta un bario, mi bisa tremendamente e ta un bario hopi relax. I pa mi ta un honor pa por diseñá un edifisio ku e komunidat Savaneta por bai hasi uso di djel. Pues sigur ku si ta un honor.